Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Salatan wa salaman nufawwidu ila safwati khalqih, habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Sining tomatoa malebbi, enrengnge silessureng malebbi, insyaallah pada engkae riamasei Puang Allah Ta'ala. Insyaallah, ri lalenna iye wettu mabbarakkae, minasasi pasisompungi bicaratta onna wenniwe, ri tujunna kewajibanna tomatoewe lao ri anakna. Kita sudah masuk pada kewajiban yang keempat. Naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu wassibaha, mengajarkan anak untuk berenang. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan untuk diajarkan berenang pada masa Nabi? Karena pada saat itu, wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, olahraga renang itu adalah salah satu olahraga yang dulu dilakukan oleh para sahabat, iweddingnge pateddekiwi watakkalena anana'e. Jadi, diabarkangngi makkukkuewe, engka laloki naanjurkangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk pakessingiwi piarana iyaro watakkalena anana'e. Makanya Nabi mengatakan, "Al-mu'minu qawiyyun." Naiya to mateppe' mawatangnge, khairun, lebbi makessingi naiya to mateppe' malemmaewe. Bettuanna ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di samping bangga dengan banyaknya umatnya, juga bangga dengan badan yang dimiliki oleh umat Nabi itu karena kekuatannya. Kemudian yang kelima, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, warrimaya. Ipagguruangngi anana'e memanah. Kenapa juga Nabi mengajarkan memanah? Nasaba ero wettuewe, memanah itu adalah suatu keterampilan yang memang sangat dibutuhkan. Ya, apa di makkukue detto naperlu bangsana ero. Tetapi dijabarkan dari hadis Nabi ini makkedae, tapagguruangngi anatta keterampilan iye weddiewe napake untuk tuwo ri lebo'na tanaewe. Ya, narekko pale iyaro ananatta hobbinna ki addarakengnge, tapaggurui maddare siba makessing. Yakko pale macce engka bakana ananatta mabbengkele, tapaggurui mabbengkele, mancaji pabbengkele yang beriman. Narekko pale engka hobbinna ananatta ri seddie jama-jama, tapattuju koro, bettuanna ada, kita meninggalkan anak itu dengan keterampilan. Apalagi makkukkue mega keterampilan wedding ripagguruangnge anana'e, iya weddingnge napake untuk tuwo ri lebo'na tanaewe. Nasaba itosi narekko degaga keterampilanna anana'e, itulah yang bisa menjadi beban hidup orang lain. Mancaji repomi ri tauwe narekko degaga keterampilanna, degaga kelebihanna ero anana'e. Itulah sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan untuk diajarkan anak suatu keterampilan ye weddingnge napake untuk tuwo ri lebo'na tanaewe. Kemudian yang selanjutnya, hadirin yang dimuliakan Allah, tugasna tomatoae, wa alla yarzuqhu illa thayyiban. Iyanaritu de' naipanre anana'e sangadinna anu hallala. Nah, suatu penelitian mengungkapkan bahwa narekko iyaro anana'e ripanrewi anu harang, nah, ripanrewi anu ennongeng, maka kemungkinan besar anak itu akan menjadi pencuri. Narekko kuliang botoremi ipanrengngi anana'e, maka struktur tubuh yang ada dalam manusia itu akan banyak mengarah kepada keburukan. Bettuanna ada, narekko anu harang ripanrengengngi seddie wija-wija, iyanaro matu mancaji toni ero anana' ero wedding watakkalena lo salai, nasaba mage, karena dia terbentuk dari sesuatu yang haram. Iyana tugasta tomatoewe, wa an la yarzuqhu illa thayyiban. De' naipanre anana'e sangadinna anu hallalapa, anu makessing. Ya, makanya engka ero idi tomatoewe, namuni tu maga jata, de'to tamelo pammanarengngi anatta anu maja. Setiap manusia orang tua yang buruk akhlaknya pasti melo lolongang anak-anak makessing. Pabboto ambo'na, de' namelo punya anak pabboto. De' nassikola tanakna, de' nassikola tomatoanna, melo passikola anakna. Artinya apa? Bahwa memang setiap manusia atau orang tua itu menginginkan untuk engkai anakna madeceng naiya alena. Nah, sehingga kuncina aja lalo napanre anakta sangadinna anu halala. Kemudian yang terakhir, hadirin yang dimuliakan Allah, tugasna idi tomatoewe, wa an yuzawwijahu iza adraka. Ripabbene, yarega ripallakkaini anana'e, narekko narapini umur baligh. Ya. Aga riaseng? Makkeda iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah dia mengungkapkan, "Al-ajalatu minasyaitan." Iyaro apperi-periewe pole ri setangnge. Tetapi ada beberapa hal yang memang dianjurkan oleh Nabi untuk ipapperi-peri pegaui. Jadi engka beberapa hal weddingnge naanjurkan Nabitta untuk segera dilakukan. Nah, misalnya yang pertama, naanjurkan Nabitta untuk magattiki majai inrengnge. Magi nasuroki Nabitta magatti paja, nasaba ajakkamma na to mate, na depa niwaja, itu akan dipertanggungjawabkan di hari kemudian. Yang kedua, parellu ipapperi-peri, iyanaritu menjamu tamu. Ipapperi-peri narekko engka to poleta, ituanami to poleta. Nasaba mage wedding jaji mabela polena, malupu to poleta, tuane magatti tu, tuane. Yang ketiga yang harus segera dilakukan adalah menguburkan jenazah. Ya, jadi dianjurkan iyaro Nabitta, narekko engka to mate, statusnya jenazah, magatti lemme. Nah, di sini sering ada perbedaan. Nasaba biasa tu narekko engka to mate, biasa ipattajeng. Biasa, Pak, ya. Wih, jasana kasi lemme, engka mopa keluargana natajeng. De' itu anakna. Nah, sementara Nabi menganjurkan untuk segera dikuburkan. Nah, di sini ada pemahaman yang perlu kita pahami, makkedai yang harus segera dikebumikan, yang harus segera dikuburkan, iya parellu ipapperi-peri lemme adalah jenazah. Jadi beda tu, Pak, antara jenazah dengan mayat. Aga bedana? Maka narekko jenazah, purani iwalung. Lomoni isempajangi, bangsana iyaro narekko purani iwalung to matewe, iyanaro parellu ipapperi-peri lemme. Magani ipapperi-peri lemme, nasaba narekko to madeceng, supaya nalolongengngi decenna magatti ri lalenna kuburu'e. Itu si narekko to maja, parellu ti papperi-peri. Nasaba ajakkamma napole paccallanna Puang Allah Taala, idi tu nakenna to. Itu kalau jenazah. Tetapi kalau mayat, narekko mayat mopi battuanna yasengnge mayat, depa napura iwalung. Ya, depa napura iwalung, iyanaro mabiasa, de namarigaga mattajeng. Nah, narekko engka keluargana mabela, de namariga itajeng, kalau masih statusnya mayat, battuanna ada depa napura icemme, depa napura iwalung, depa napura isempajangi. Nasaba magai, nasaba narekko engka to mate, degaga melo lemme'i, degaga melo mpalungi, itu sama hukumnya dengan orang yang tidak sholat berjamaah di masjid. Madosa siwanua tauwe. Ya. Madosa siwanua tauwe narekko degaga melo sempajangi ero to matewe. Nah, termasuk narekko degaga to mabbere jama ri lalenna itu kampongnge, madosa siwanua tauwe. Jadi, terima kasih ki kupu ima narekko matinului. Ya, nasaba, nasabari alena de to madosa siwanua, nasaba alena matinulu mabbere jama. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, de dianjurkan. Makkutoparo paimeng, mabiasa to nappangewangi tauwe, narekko iyule to matewe, aganna ipun riolo. Ya, biasa kada ajena, katu makkada de ulunna. Akhirnya siabu mappangewang, maka bani, uleng bawani pole ko mappangewakko. Ya, yuleng parei. Makkedani ri gurutta, iyaro narekko to tuoewe, iya yoloewe jokka ajena. Ya narekko tuo tauwe, ajena tiolo jokka, tennia ulunna. Tetapi untuk membedakan antara orang yang meninggal dengan orang yang masih hidup, maka narekko mate tauwe, narekko ipajokka yulei, ipaddioloi ulunna. Nasaba magai, supaya membedakan antara orang yang meninggal dengan orang yang hidup. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Kemudian, ye perlue magatti ipapole idi, iyanaritu menikahkan anak gadis. Nah, narekko engka wijatta, perlu magatti ipabbene. Tetapi, narekko memang de'topa namaressa, nasaba kedetto na anak mafefe ni. Ya, bettuanna ada narekko deni gattung baka alena, sappare baka alena. Ya. Bettuanna ada sappare baka alena, macinna laddani na, itu na tomatoanna depa namelo. Akhirnya sappare baka alena. Bettuanna ada narekko de'topa mafefe, anjuran ini hanya berlaku parsial, bettuanna ada, narekko memang narapini wettunna perluni anu, aja nassabari sipojini anak-ana'e, ya, hanya gara-gara persoalan sedikit, demi gaga jutana, de' najaji. Nah, biasa tu engka ceritana makkedai, 900-na nalo penre, nasai engka pa jutana. Nah, narekko pale mappakatu, sitengnga juta, nasaina tu jaji. Ya, penting ke jutana. Artinya, narekko mappakkeniro kondisinna anana'e, de'na nirulle tahan, nassabari matu, jamani napapole, maka tugasta idi tomatoe, wa an yuzawwijahu iza adraka, ipakkalepu anana'e, narekko narapini umur baligh. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Engka seddi kisah ritujunna, antara orang tua dengan anak. Makkeda ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala engka seddi tomatoa purana iparessa ri malaika'e. Ternyata makessing puasana, makessing sempajanna, makessing sekke'na, makessing hajjinna, matinulu mabbere jama. Akhirnya dipersilakanlah dia masuk ke dalam surga. Tamani ri suruga nasaba makessing amalata. Ternyata giliran anaknya diperiksa oleh malaikat. Ritane makkeda, "Man rabbuka? Siapa Tuhanmu?" Ketuhanan Yang Maha Esa. Malengngo ladde Pancasilana. De'ga sempajanna. Ya. Niga nabimu? Sedde wissengngi. Apa kamu pernah sholat waktu di dunia? Sedde nengka, de wissengngi sempajang. Puasa, saya dia mana, mana puasa wai, de ulle pegaui. Berzina, oh, setiap hari. Berjudi, oh, itu adalah hobi saya. Makanya malaikat, wah, bahaya ye. Kalau begitu kamu masuk ke dalam neraka. Nah, ye ke maprotes ya nanae. Wahai malaikat, riolo de'napa tama ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala, saya meminta orang tua saya juga ikut masuk ke dalam neraka. Nasaba magai, de' wassempajang nasaba alena de' napagguruka massempajang. Engka matokka matinro, jokka alena masigie, de' natedduka. Meloka sama puasa, tapi de' nengka nasuroakka tomatoakku. Saya tidak mengenal Tuhan saya, tidak mengenal Nabi saya, tidak pernah melakukan ibadah karena orang tua saya tidak pernah mengajarkan. De' nengka napagguruka tomatoakku. Makkedani malaika'e, tega tomatoammu nasekkenni ro melo tama surugae. Iye kesenna tomatoe melo tama suruga, yolo lipe make, keki jokka yolo. Dipanggillah. Apa betul ini anak kamu ya? Wettunna ri lino de' nengka mupagguru massempajang. Iye. Kamu rajin ke masjid, tapi membiarkan anak dan istrimu tidak sholat. Saya, kalau begitu kamu dan anakmu sama-sama masuk di dalam neraka. Jadi engka tu matu tau ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, nassabari natama ri ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala, nasaba anakna gettengngi untuk tama ri ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang pertanyaannya, magani pole narekko siabbuni, siabbuni suroi na alena cia, siabbuni pangajari na alena cia. Naseng toriolota, ipangajari tennengkalingai, nengkalingasi tennatassi, natassi tennapegossi, napegossi temmalaku-lakusi, tanrana naccilaka. Tanrana naccilaka. Maka narekko purani berusaha semaksimal mungkin, pada toha yang pernah terjadi pada Nabi Nuh alaihissalam. 950 taung mattampa pangulutta Nabi Nuh, na iyeke benena siba anakna de' namateppe. Maka kalau seperti itu, purani berusaha semaksimal mungkin, de'tona tu nacallangaki Puang Allah Ta'ala, narekko mappakkeniro modele'na. Iyami narekko siseng makkeda, "Oh, anak, jokka massempajang." De'na najokka, biarkan, de'pa tu na termasuk bettuanna ada, berusahaki semaksimal mungkin, Allah melihat proses, bukan melihat hasil. Iprosesna bina wi anana'e, iyanaro nita Puang Allah Ta'ala, bukan hasilnya. Nasaba bennengnge hasil nalo mita Puang Allah Ta'ala, tentu de' nasalama pangulutta Nabi Nuh. Tapi karena Allah melihat proses, siabbuni Nabi Nuh mattampa, napangajari anakna, napangajari benena, tapi de' namateppe, maka itu sudah di luar. Nah, inaro passabara ri wettunna telleng linoewe, anitani anakna pangulutta Nabi Nuh telleng, nello doanna ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Innahu min ahlika," e Puang, tapassalamai kasi koro anakku e telleng. Tapi dijawab oleh Allah mengatakan, "Innahu laisa min ahlika." Majeppunna iyaro tennia anakmu. Isitongeng-tongenna ana'e adalah siapa yang beriman, yang sama imannya dengan kita, hadirin yang dimuliakan Allah. Tentu makkutanaki, aga napale ibaca-baca supaya de' nabetta anana'e. Nasaba iyaro idi tomatoewe dianjurkan berusaha. Napagguruni to panritata makkeda ri lalenna Akorangnge mega ladde paddoangeng wedding ribaca untuk napapoleki Puang Allah Ta'ala wija-wija masoale. Seumpamanya, melo doaki ri lalenna Akorangnge, "Rabbi habli minas sholihin." E Puang, pakkedalleka wija-wija masoale. Napagguru toki anre gurutta, narekko bettai tu nanae, tittari tengnga benni, betta maga, bacangngi inna anzalnahu wekka pitu, nampa iseppungeng sido cilinna. Engka tona makkutana, "Ustaz, jadi anakku betta, ambo'na betta to?" Ambo'na pi lebbi pi nasaba bettana ambo'na. Ya, nasaba engka to tu yasengngi betta ana'na, betta pi tomatoanna. Ya, narekko mappakkotu ibu, seppungeng toi. Ya, ko pura wekka pitu na depa nakanre paganna wekka 14. Ya, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Kemudian, napagguru toki anre gurutta pajjappinna anak bettae, ibacaro, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun," yang terdapat dalam surah Ali Imran ayat 200. Insya Allah, mamuare napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Iyana he tugasta idi tomatoewe, insya Allah narekko ipakessingi piarana ananae nasabari nangke mancaji madeceng, tentu decenna kembali kepada kita orang tua, idi matotu matu nasabari nawerekki deceng Puang Allah Ta'ala narekko makessingi wija-wijatta. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.